ကိုမောင်မတယောက်ချင်းစီတိုင်းဖခင်ကောင်းကြီးပေးခြင်းကိုခံစားရလျက်ရှိလိမ့်မယ်လို့အထူးပဲယုံကြည်တယ်။ကျမတို့ရဲ့အသက်တာထဲမှာဖခင်ကအရင်ပဲကောင်းမြတ်တဲ့ဖခင်ဖြစ်တယ်။အခုလိုကာလမျိုးမှာကျမတို့ကိုလုံခြုံစွာနဲ့ဆောင်းရှောက်ပေးတယ်။မိတ်ဆွေအခုချိန်မှာသင်ဟာကျမ်းမာနေတယ်ဆိုရင်သင်ဟာကောင်းကြီးအထူးခံစားနေရတယ်သူဖြစ်တယ်။ပြီးတော့ဒီ 2026ခုနှစ်ကိုအတူတကွာဖတ်ရအောင်ယေရှုကလေသင်တို့အားငါအမှန်အကန့်ဆိုသည်ကခမီးတော်ပြုတော်မူသမျှသောအမှုကိုတားတော်သည်မြင်၍သာပြု၏မိမိအလိုအလျောက်အဘယ်အမှုကိုမျှမပြုနိုင်ခမီးတော်ပြုတော်မူသမျှအတိုင်းတားတော်လည်းပြု၏ခမီးတော်သည်တားတော်ကိုချစ်တော်မူ၍ ပြုတော်မူသမျှတို့ကိုတားတော်အားပြတော်မူ၏သင်တို့သည်အံ့ဩဖွယ်ရှိစေခြင်းကအင်းမျှမကတာ၍ကြီးစွာသောအမှုအရာတို့ကိုတားတော်အားပြတော်မူလိမ့်မည်အဲ့တော့ယေရှုခရစ်တော်ဖခင်ကသူငယ်ကြီးမှာနေတဲ့အချိန်မှာသူလုတ်ဆောင်တဲ့အရာတွေကိုယေရှုခရစ်တော်ကခမီးတော်ထံကနေမြင်တဲ့အရာကိုသာသူလုပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုဒီကျမ်းစာမှာအဓိကပြောထားတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အသက်တာကကျမတို့အတွက်သင်ယူရမယ့်အရာတွေများစွာရှိပါယေရှုကဖခင်သခင်ဖြစ်တယ်ယေရှုကိုယ်တိုင်ကဒီမြေကြီးပေါ်မှာလူသားဇာတိကိုခံပြီးတော့လာရောက်အသက်ရှင်တဲ့အချိန်မှာသူအသက်ရှင်ပြတဲ့ပုံစံတွေဟာကျမတို့တွေအတူယူဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ယေရှုကမြေကြီးမှာအသက်ရှင်တဲ့အချိန်မှာသူဟာလူသားဖြစ်ပေမဲ့လူသားတယောက်ရဲ့တက်ဆွမ်းနိုင်တာတမကြီးမားတဲ့အမှုတွေကိုသူဟာတက်ဆွ
ပဲနေတယ်။ဒါပေမဲ့33နှစ်မှာတော့3နှစ်ပဲသူဟာအမှုတော်ဆောင်နေ။နှစ်30ကတော့သူ့ရဲ့ဖခင်ရောသက်ရဲ့လုပ်ငန်းထဲမှာသူဟာလှုပ်ဆောင်ပြီးတော့ကြီးပင်းခဲ့တယ်။ဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးအချိန်3နှစ်မှာပဲကောင်းငင်ဖခင်ရဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုလှုပ်ဆောင်နေဆိုတော့ကျမတို့မြင်တွေ့ရတယ်။ဒီ3နှစ်အတွင်းမှာယေရှုကကဘာကြီးကိုပြောင်းလဲစေခဲ့တယ်။ယေရှုရဲ့တရားဟောချက်တွေယေရှုရဲ့ပြောခဲ့တဲ့အရာတွေကကဘာမှာရှိတဲ့လူတွေများစွာကလိုက်လျှောက်ရတဲ့တရားဟောချက်တွေဖြစ်ခဲ့တယ်။ယေရှုကထူးခြားတဲ့အမှုတွေကိုဒီနှစ်အနည်းငယ်လေးအတွင်းမှာလုပ်နိုင်ခဲ့တယ်။အဲ့ဒီခေတ်မှာအင်တာနက်တွေမရှိဘူး၊လေယာဉ်တွေလည်းမရှိဘူး။ဒါပေမဲ့ယေရှုကဘာကြောင့်မို့လို့ဒီလိုကြီးမားတဲ့အမှုတွေကိုလုပ်နိုင်ခဲ့တာလဲ။ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့လွတ်ဝတ်ချက်ကတော့သူနဲ့ဖခင်ခမည်းတော်ဖခင်ရဲ့ကြားထဲမှာကြီးမားတဲ့ယဉ်နီကျွမ်းဝင်မှုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာဒီအရာကိုသင်ယူဖို့လိုတယ်။ယေရှုခရစ်တော်ကနှစ်အနည်းငယ်လေးအတွင်းမှာဤကဲ့သို့အောင်မြင်တိုးပွားမှုတွေဤကဲ့သို့လူတွေများစွာကိုပြောင်းလဲစေခဲ့တာဟာခမည်းတော်ရဲ့အကျင့်စီတော်ခမည်းတော်ရဲ့ဇကားတော်ကိုယေရှုဟာတသွေးမသိနားထောင်ပြီးအဲ့ဒီအရာကိုနားလည်ပြီးအမှုဆောင်ခဲ့လို့ဖြစ်တယ်။အဲ့ကျမတို့ကတခတည်းရမှာကဘာပေါ်မှာလူသားတစ်ယောက်အနေနဲ့အသက်ရှင်နေခါမှာတိုးပွားမှုတွေအရင်လိုချင်နေအောင်မြင်မှုတွေမျော်လင့်နေကျမတို့မှာတိုးပွားအောင်မြင်မှုတွေလုပ်ချင်တဲ့အရာအများကြီးရှိကြတယ်လူဖြစ်လာတဲ့အခါမှာဒါပေမဲ့ကျမတို့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ချင်တဲ့အခါမှာလောကရဲ့နည်းလမ်းတွေကိုကျမတို့ကလိုက်တယ်ဟလာအချို့သောသင်တန်းတွေဘလို့တိုးပွားအောင်လုပ်ရမလဲနော်ဘလို့မျိုးအောင်မြင်အောင်လုပ်ရမလဲဆိုရစာအုပ်တွေကျမတို့ဖတ်ကြတယ်နော်ဒီအရာတွေကမှားတယ်လို့တော့ကျမမပြောလို့ပါဘူးဖတ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့ကဒီအရာတွေကိုပဲသိပြီးတော့အဲ့ဒီအရာတွေတိုင်း planning လုပ်တယ်နော်အဲ့ဒီတိုင်းအစီအစဉ်တွေရေးဆွဲကြတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့မေ့နေတဲ့အရာတစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါကပါလေဆိုလူသားကကြံစီလို့ပဲရတာအဲ့ဒီအကြံစီကိုတည်စေတော်သူကဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်ကျမတို့ဘက်ကနေပြီးတော့ဘလောက်ပဲကြံစီပါစေကျမတို့ဘက်ကနေဘလောက်ပဲအကောင်းဆုံးသောအကြံဉာဏ်နေနဲ့ planning နေရှိပါစေဒီ area အားလုံးရဲ့အထဲမှာဖရာသခင်မပါဘူးဆိုရင်ခမင်းတော်ဖရာအဒီအကြံအစီကိုကောင်းကြီးမပေးဘူးဆိုရင်ခမင်းတော်ဖရာရဲ့အကြံစီနဲ့ကျမတို့ရဲ့အကြံစီကတလွဲစီဖြစ်နေမယ်ဆိုရင်ဒီ area ပြည့်စုံလာမှာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့မမေ့ပါနဲ့ကျမတို့ရဲ့အသက်တာမှာဖရာသခင်ရဲ့စကားတန်ဖရာသခင်ရဲ့အလိုတော်ဖရာသခင်ရဲ့အကြံစီတော်ကိုသိဖို့ရန်အတွက်တိတ်ကိုအရေးကြီးတယ်
Yeshu Christo Pia Tida Lumio. Yeshu Christo Piaha. Tajamulu Mijibo Man Nangeli Dwema Jimare Aumye Murigo. Ya you get up shit. Chwaro Pure Yeshua Piago. Tajamulu Nangeli Dwema Aumye Mapolo Piojare. Mamma, let me make sweet tila. A Piat can think at Timale Nia Unire. Think at the Tarema. Yeshu will mimicate him punch him lucky. Yashi Pigrega, Yeshu Christo, a winning a thing at Terima Nia Unire, Ertenha, Tamelum Hotobu. Payad can think at Terima Shinido du Pilavi, doesn't it? Jamale, Almianine. And be a come up, Jamaru Almiamale, so you know. Payad the kinney, Yeshu shout lanke the lumu, Jinni join with Mushide at the top, Timabe, Almianine Mapchete. A Yeshu Christo Piae, come here on it, Yeshu Jarega. Relationship, Jinni join Mungu, Jamaru Dinima, Jishu Damapede. Yeshuga, Kunarunga Pure Dime, to a Kamiro Pure Amugu, Nimbi Mabe, to a Pure Dinama Pobiat Hare. Ero, Yeshu ye, at the Dama, Yeshuga, a near and Kamiro ye, Chelanego, to a near Jishunido dupede. Yeshua, Mana Moline a Kama, Patama Uzong to load a loga, Toya go to Tatua Piro. Payane titan to a change you. Payad can yet a low rogo to not town. Don't be a chance in it to Malogu. Jamaro ada lochana, no? Jamaro ma jamare plan in it, myashi. No day plan, ne hola, didn't even a lome ya hola. Jamaro got a colochine a yari in a pine, we may. Yeshuga. Get no Yeshua. Payas adi let to a temashire. Yeshu to what to lochane so lolo yare. I mean, Yeshua no Malogu. Mana molen ane, Camiro ne, Torema to appear to a chain ure. Diale along Yemima, Magu canite and a tongsangama pure, Nana chain, Momelin, Mikoro di tabilin, to a yeto, Trejuabi, Sudan, Domui, Erdijanza along changing papuare. Namikore meloda vesia, hella. And tomorrow dia thing you wolure, ye sugar. Do you need a knee, but Tama Uzon Chema, Yeshu Balole, Camiro ye Athano Gunatane, Camiro Payane made the higher puere, Payaye a Loroga Bales or two sharp puere. D Kamare, D Maku can eat and get those a child de Kama. Shimone, do it a bomb poria, Yeshu Lysha jar. Yeshu Bamale Bono, through a Yeshu Lysha jar, but I don't know a solution. Apo ma jamaru bian chi chi me soin yeshu ga ai myo ma she luna re na so swe re du re ko lut myaw si re jam ma si re soe phit pyaw jamaru myin twe ya a lo lu re jam ma re to jam lo lu re ga thap pi lo jam ma chin ne du re ya le shi ni de de a cha tho thoe mai swe re ko le jam ma au lo pe bo de thoe kho la de no a lo myo kho la de kha ma yeshu ga ba lo ni le so ma nat so so ma yeshu su taung ni amen a lo myo a chei ma Pedro yau la re ka Pedro pyo re ko ro ko ro lai sha ni ja re di lu re ga a lo pyo re ka nge 38 ma yeshu ba pyo le so ko ro ga le nga di ni set to myo ywa ro nai taya ho jin ga twa ja kon an tho do a lo nga nga jwa la bi hu mai no mu i Pedro pyo re ko ro di ma ko ro go saung ni re lu re shi ye lu na re shi de taya ho na thong chin ne du re shi ye a me yeshu ba myin pyo le so ngari ma mne ro bu le a cha ni set de myo re ko twa pi ro a mu saung mo de phaya nga o kho tha de le ani atwa nga jwa la de di sa ka lon te cha na thaw ma ba di ani atwa nga jwa la de di sa ka taik pe a ye chi ba de ba ko so lo jin na le so khmi ro ye a lo ro wa di ni ma di myo ma set ni bo ma hout do nga o khmi ro ga a cha myo ko twa bo yan atwa a lo shi de wow hallelujah Lure got a yeshua di nyoma nese chine. Lure lo a chakale, any nyoma, she needed. Yeshu throw jam up, people lure, yeshu throw go. They are hope able, pian label throw lure. I mean, yeshua be a camino hung out, di mamanica. A cham nyore go to abu yendra. Tinning now camino core. Wow. Amen. Pajam yeshua out, dile. Menace so ma, to ya go twachua to abido yeshu, suit down nilo pite. Kelo da chimaro le yeshu lo phit me. Khamiro ye atan go nei dai ma na thong me. Ko ye ajan si ne ma twa bae ne. Phaya thakin ye ajan si ba shi le so re ya go nei sin chimaro me tat de atat da shi me so yin. Chimaro le yeshu lo bae. Phaya thakin ye alo ro lai shao de tu re phit la ma. Me khat da chimaro wa phaya ne a chein me yu. Ko ajan si ne ko bae.
long ni jare. Yeshu Christ ga phaya kin tu twa khai ne a chain ma lu re balaw pe tu ko nei khai nei khai. Khami ro tha de a chan si ya ni lwe aw Yeshu ko bdu wa ma ma long nai. Yin yin mait swe tin a paw ma phaya tha de a chan si ya lwe aw. Be a ya ko ma khwin yin ma pe ba ne. Lu re takha de ma lu re ya lou ba so lo tin lou yin ne phaya ye a chan si ya we la da phit kaung phit nai ne. A lou de ja Look, they are low, a low malolution, and my people, my people, so you beat up. Hey, I agency now with them a light door, I'll check on tonight. May Yeshua read your queen be. That's only Yeshua ministry, knit a name, a lee, a dwemma, almina. Luria, Yeshua, Nijiba, my amuro, some jingani beat up, yam beat up, leadership theory, toja. I mean, the topo main in the theory, the kua balis, or Yeshua piane, and he get a chain you read to pit. Loga Daria, Yeshua leadership bonzangu, then be a theory told it. I mean, through Matona theoria, through Janine theoria, or Yeshua, Camiro Payane, a chain you be Camiro Payap, Yore a yagu, Nijima looks hungry. Wah, hallelujah, Nimesui, then Ejamaha, Yeshu Lumu, Pia, Yeshu Crito, Camiro Adam, not hungry, not hungry. Saramana Gale Yeshu will have biro three sounded, Yema Yeshu Dorema toa biro, Sasham suit down, be bien tolari chamber. Yet lazy, Sasham suit down, Yeshu bien tolari chamber. Manega me Yeshu, Ichako, Mobian low Piatkin, a damn man is so ye. Then I am it. Not capure. Yerushalay, pay my kamu korare. Now, unchap, you will like. That's all ye. I couldn't hear it dining any alonga. Me let tell yalame. Yeshu credo am ye dio lara. Ludam yonere go pianbiro. Camiro tempian yala boy and drop tete. Hallelujah. I'm a saran babiolesi. Alo loara, jarre, gara in deame. A poor curry be ame. Najiame, deame. Any lamb, you in it all. Any knee lamb, bocate. General knee lamb, be me. No, Uchap, you will lie, you may. Dijon, tomorrow, Jijan is when you got canny lay and a tongue on a bureau shim on tomorrow, miare. Yes, you. Pabulus on Mago, Uchap, you will lie, eh? Dear Alo, meabi. Jijime, so no, I am calling it a general winner. Tell me, you should load the lamb, low bow. Alone, a debar. Yeshu Malopu Yeshu Bajan Malo Dale Jama Bure Yeshu a Camiro Lok Dago Nye Mabe Tu Lok De Camiro ye a lo a dime Tu Lok De Yeshu a loere nina go Like be Lok Dale Mahopu Jama Ruaro Lokama Nide Kama Luluene the tapes me ni Alla Luluene Amye me ni Lulene, Josalu Yareni, any now way Luria Shajara. Any Nila Yaluaroli, Malome Lumishimno, Along Loja. I mean, many day ya, Payadke, Lokaila. A ye jire. Jama, Soyene, Cholure, Payamalo Kaimene, Aluene, Loni Jara. At the Gila Roma, Chop, then now diar, my body locale. Not a lue lamb like Halo, not Dilumisum Shomuri in a jom to Yarabala. Mace will song shows a jimu jama. Payag and Mace will song shows a chimu. Lure had dee on a dee on me to whoop it. Don't do dee a look at a loop pip in me, then drug a loop pitch him up chilly me, Nigo Mount Maro. A to me, I look like Lilo Pole Mahobu. Lure and you will like beer low pole Mahob Debu. That's a blow that shamale. Payag can a jenny drum and who. You be a paya piore ya, paya log de yako, nyen biro. Toyama Yeshua geluda, eri chima sarangu, pia will I miss you? The game is saranga Yeshua. Loka nanga need to cool on be mala. A baby when you go mamaro, sarama nega muda ye pagin, pure happy that jansarema. My baby will be chare. Tell me, papi domle dila. Saranga. Anaya doama.
အဲ့တော့ကျမတို့ကတခါကြအလွယ်နီးလန်းကိုလိုက်ရင်အောင်မြင်လိမ့်မယ်လို့ထင်တာအဲ့မင်းနောက်ဆုံးမှသိလာတာအဲ့ဒါလိမ်ညာမှုအဲ့ဒါကကိုကိုမာနဲ့အနိုင်ရသွားဖို့ဖြစ်နေတယ်ယေရှုကတော့ခမီးတော်ရဲ့အလိုပဲဝန်ခံမှုဆုံးဖြတ်တယ်ဘယ်လောက်လိုရဲ့ပါစေဘယ်လောက်ကောင်းတယ်လို့မြင်ရပါစေငါမလိုက်ငါဖခင်ရဲ့အလိုကိုပဲစောင့်ဖို့ရန်ဆုံးဖြတ်တယ် ဟာလေလုယာအာမင်ပြီးတော့ယေရှုခရစ်တော်ဖခင်ဟာကျမတို့ကြည့်ရခါမှာလုကာခန်းကြီး29အငယ်10မှာယေရှုကတည့်ရက်မှာယေရီခိုမြို့ကိုသွားတယ်။သွားတဲ့ခါမှာယေရီခိုမြို့ဟာယေရှုသွားတဲ့ခါမစ်ရှင်ရှိပါတယ်ယေရှုအဲ့ဒီကိုသွားတယ်။အဲ့ဒီမြို့မှာယေရှုကိုလူတွေအများကြီးကစောင့်ကြိုနေကြတယ်။လူရအုပ်အုပ်ကြက်ကြက်ပဲ။ဘာလို့ဆိုယေရှုကတမျိုးပြီးတမျိုးမှာအမှုဆောင်တဲ့ခါနာယောဂသည်တွေနာယောဂငြိမ
တွေ့ဖူးခြင်းနဲ့ယေရှုအနာကိုရောက်ဖူးခြင်းနဲ့မြို့တစ်မြို့လုံးကလူတွေတောင်းတောင်းဖြတ်ဖြတ်ကြိုးဆိုတယ်ယေရှုကလူတွေရဲ့ချီးမြှောက်ခြင်းကိုခံရတဲ့အချိန်လို့ပြောရင်လည်းမမှားဘူးပေါ့နော်ခမည်းယေရှုခရစ်တော်ဖျားဒီမြေကြီးကိုလာတဲ့အခါမှာဒီလူတွေကိုပြန်ပြီးတော့ခမည်းတော်စီတင်စီဖို့ဖြစ်တယ်အဲ့သူတို့ချီးမြှောက်တယ်ဆိုတဲ့အရာကဒါကောင်းတဲ့အရာလို့မြင်လို့ရပါတယ်ကျွန်မတို့အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးလူတွေချီးမြှောက်နေပြီးမဲ့လေယေရှုကအဲ့ဒီအထဲထဲမှာခမည်းတော်ဖျားနဲ့သူချိတ်ဆက်နေသေးပဲဖြစ်တယ်ယေရှုကအလုတ်တွေရှုပ်နေလို့သူပတ်ဝန်းကျင်မှာရှုပ်ရှက်ခတ်မှုတွေရှိနေလို့ခမည်းတော်နဲ့သူနဲ့ချိတ်ဆက်မှုပြတ်တောက်သွားတာမဟုတ်ယေရှုကျမဘာကြောင့်မလို့ဒီအရာကိုပြောနိုင်တယ်လဲဆိုလို့ရှင်ယေရှုခရစ်တော်ဖျားအဲ့လူအုပ်ကြီးကြားထဲမှာဘယ်သူ့ကိုခေါ်လဲဆိုတော့တင့်ပင်ပေါ်မှာရောက်နေတဲ့အခွန်ခံတယောက်ဖြစ်တဲ့ဇက်ကဲကိုခေါ်ဇက်ကဲစင်လာခဲ့မင်းအိမ်မှာဒီနေ့ငါစားတော့မယ်တင့်ပင်ပေါ်မှာရောက်နေတဲ့လူယေရှုဘလို့မြင်တာလဲလူအုပ်ကြီးကြားထဲမှာယေရှုဘလို့မြင်တာလဲမြင်နေထားအောင်အဲ့လူနာမည်ကိုယေရှုဘလို့သိတာလဲဇက်ကဲသူတငယ်ချင်းလည်းမဟုတ်ပါဘေးကလူတယောက်က Facebook ပေါ်မှာသူ့နာမည်ကအဲ့ဒါဆိုပြီးကပ်ပြီးပြောတာလည်းမဟုတ်ပါယေရှုဘလို့သိတာလဲခမည်းတော်ဖခင်ဖော်ပြလို့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အနည်းကလူကိုခမည်းတော်ဖခင်ကအမှုဆောင်ကျင်တာမဟုတ်အဲ့သူ့ပင်ပေါ်မှာရောက်နေတဲ့လူဖခင်ကိုမြင်ဖူးခြင်းလုံးလို့ယေရှုခရစ်တော်ကိုသူ့အိမ်မှာလာပြီးစားစေခြင်းလုံးလို့တောင်းတတဲ့စိတ်နဲ့ဒါပေမဲ့သူများတွေလိုမျိုးသူကအရက်ကလည်းမရှိဘူးသူများတွေလိုမျိုးလည်းလူအုပ်ကြားတဲ့သူတိုးလို့မရဘူးလို့ဆိုသူတိုးတာနဲ့လူတွေအလုံးအဝိုင်းတမလောက်တယ်သူဘာဖြစ်ဆိုသူတို့ကအခွန်ခံနေဖြစ်တယ်အခွန်ခံဆိုတာကယောမရဲ့အင်ပါရာရဲ့ဘက်မှာပါပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့လူတွေကိုပြန်ပြီးအခွန်တောင်းတဲ့လူအဲ့တော့သူတို့ကမုန်းကြဣသရေလလူတွေအခွန်ခံဆိုမုန်းတယ်ပေါ့ဆိုတော့သူတို့ရဲ့အခွန်တွေကောက်လို့မတန်တဆကောက်လို့သူတို့ဆင်းရဲပါတယ်ဆိုမှမတန်တဆအခွန်ကောက်တဲ့အခါပိုဆင်းရဲတယ်အဲဒါမှသူတို့အခွန်ခံတွေကိုအရင်မုန်းတယ်ဇက်ကဲကအဲ့လိုမျိုးလူတွေကြားထဲမှာလည်းဝင်လို့မရဘူးအရက်ကလည်းပူသေးတယ်ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အထဲထဲမှာသူပြောင်းလဲခြင်းတယ်သူ့ရဲ့အထဲထဲမှာခရစ်တော်ကိုသူနေရာပေးခြင်းတယ်အဲ့လိုလူကိုခမည်းတော်မြင်တယ်ခမည်းတော်ကမြင်တဲ့အရာကိုယေရှုလည်းမြင်တယ်။ဘာလို့လဲဆိုယေရှုနဲ့ခမည်းတော်ဟာအလွန်ယဉ်နီသောမိတ္တဟာယရှိသောကြောင့်ပဝန်းကျင်မှာရှုပ်ရှက်ခတ်နေရင်လေကျမတို့ကလေကိုလုံးရမယ့်အရာမိဝါတတ်တယ်။ကိုလုံးရမယ့်ဟာတော့မိတယ်ဆိုရင်တော့ဖျားချက်ချင်းပေါ်ပြတဲ့ရီမာဆိုတော့ရဖို့ဆိုဝေလာဝေးဖြစ်သွားတယ်။မိတ်ဆွေအလုံးများဘူးလား။အလုံးများဘူးတယ်နော်။ကျမလည်းများဘူးတယ်အလုံးများတယ်။ကျမတို့အလုံးများလာရင်ဘာဖြစ်လာလဲ။အာယုံဆိုင်တက်လာလား။မဆိုင်နိုင်တော့ဟိုကလည်းနည်းနည်းအာယုံဆိုင်ဒီကလည်းနည်းနည်းအာယုံဆိုင်ဖြစ်လာတတ်တယ်ဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားအဲ့ဒီကြားထဲမှာမဖယားနဲ့ connection မိဖို့ဆိုတာပို့ပြီးတော့မခတ်ဘူးလားပို့ခတ်တယ်နော်အဲ့မယေရှုကဘလောက်ထိဖယားပေါ်မှာ center ပြုတ်လဲဘလောက်အာယုံဆိုင်လဲဆိုလူအုပ်ကြီးကြောင့်မလို့သူဖယားနဲ့ connection လည်းမပြတ်သွားဘူးဖယားကဘာမှသူ့ရဲ့အာယုံဆိုင်မှုလည်းမပြတ်သွားဘူးဖယားရဲ့အလိုတော်ကိုစောင့်တဲ့အရာလဲညော့နေသွားမှုမရှိဘူးဖြစ်တယ်ဖခင်ရဲ့အလိုကဇက်ကဲကိုခေါ်ပြီးဇက်ကဲရဲ့အိမ်မှာအိမ်နေမှာတွားပြီးညစာစားဖို့ဖြစ်တယ်။ဒီရောက်ယေရှုသိပြီးတော့အိမ်ညမှာဇက်ကဲရဲ့အိမ်မှာညစာတွားစားတယ်။ဇက်ကဲဘာဖြစ်သွားလဲ။ယေရှုဘာမှသူ့တရားမဟောရသေးဘူး။ယေရှုသူ့ရဲ့အိမ်မှာလာပြီးထမင်းစားယုံနဲ့ဇက်ကဲဟာပြောင်းလဲသွားတယ်။ဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့ဒီမှာမြင်ရတယ်အငယ်လူကာခန်းကြီး19အငယ်10မှာ
Zakai di le ye ne yue te khen. Atanoi osa towa ko siye do duro a peba I hu. Da zon diya do du I osa anenge ko atanoi yumi le. Leza pyan yue peba I hu te khen peya ko shao so yi. Zakai ya. Tu ye osa ye towa de di o siye re dure ko tu pe re. Yeshu alungwe kao da maho bu. Yeshu oda ko le mako wu. Bani ya alungwe te jen le zabiro le oda ko mako wu. Amei lua te jena. Chano ye shishin mea zizan ye toba ko siye dar yo lupa me. Da zong diyao to du ye osa gu le chano. Mati ya yuge me re so ye le za pyan yo biro pe ba me. Chi. Alungwe te te du pshela re. Ari pe mati ya re amu re gom lo to. Ay nyo yo ha palau da ma nyin chan do amale. Akung kao nga mati ya re lo gom lo to bu pshet de to. Ay nyo yo ha kao nji khan za ya re. Eri pun senyap dari hal eh cuma mungkin kanzai ari. Yesu otak koko lama bu, daya halu lama bu. Yesu tu kuwe lama ada bahal eh. Kamera ni connection mi eh. Yesu kamera balut cilen sago, ni biro. Eri lu yang nama yang kolai de, eri lu ema temen dua sara. Sekian lalu na piang le dua. Payah tak kena aku ti de. Payat kena ngalumyo hote pe mama tan ni re lu, lu re mau ne tu, tu miare lumyo lu zaman miare tu, payat kena miambiro ngau nama ne tu kuati re sura iya, zake upiang le tu aze. Tini cemaru le, cemaru ministry le, cemaru lo samu le, cemaru si buaya le, tiap chene soye, adika lewa cika, payat kena siya atano jabu lu re. Paya ye atangu jaya, cuma rumiteng hari nilan ini paya alu alu dek aku ama, an oboi aku kau na luar biang le jali me, an oboi aku kau na paya dekin awmian jeni tengen buat datari ma yau lama pide, paya dekin ha, tuhan ni amuriku piucene, dah me, eri piu me ayahu nasun biro, letui nakan jeni lo sang me lo ane. Tiada malah di dalam. Yesus Kristus, Yohanes kan ini lima. Semua orang mahu pihak dua hari. Yesus bayi sah, pemain ini. Jangan sama dia jadi. Yesus bayi sah, pemain. Yesus lalu sah di kanap cerita tentang pemain itu. Yesus bayi sah itu, okay? You know, cemaru Yesus, payah we, bayi masanya, memohon lu pelu mahu sah Yesus kan cemaru apa dia kan ibu yang dua, lu sah dia kan ibu, tarap cerita dua. Yesu wa bai sa bi pimman ni. Ami bai sa ni re chen, pimman ni re chen ma rama kamiro ne connection ma piya phu piya da. Kumna ne piyo re, lu ok jare ma shi ni me Yesu wa kamiro ne connection ma piya phu. Akku lo miyo pimman ni re chen na ma, paya ne sato yi shi ni zewe. Paya ye ta ntu ha juan ne. Alu so, Yesu wa paya da king gu santa piu re dra jang. Tu ye chan si ne be tu alo ma lo Yesu. Tegaran no no, ko agensi ni ko lalu cina, ya rabe. Tapi Yesu tu agensi ni tu malu. Mereji ko tu lara rumah tu ye plan mahu. Yesu mereji ko lara ya, kami roy agensi pade. Yang tung secau malay pade. Piaga logi dari ko cete tu jang. Mimi ni terbari do taro ko suno mudi dayang. Logi dari ko cete mui. Ero piaga agensi lo. Mereji ko Yesu lara di le piaga agensi lo. Kali motor lara di le. Payaya agensi lo. Yohan lima amu rosauna di le payaya agensi lo. Zakai gule amu rosauna di le payaya agensi lo. Miore temio bi temio tuabi amu rosauna di le payaya agensi lo. Yohan lima hejo lo payi sa sabje ni le achei ma. Kamiro ga amu demi teyaku ainya selo de. Ani amu demi ya Yesu amu rosauna me dupi de sa. Yesu terima mati. Tu kami lo mienya ya gu mien biru murosang. Eh, mew demi itu, pemain ni le jari apa ni? Payah ye nangan none signe tayar tu hor. Tu ham mesi apa cerai surai jang pun dia. Alu pun dia le kaman dia mew demi ya. Tiha mesi ala alu mire cima. Yesu apa biol le surai. Tu ada ten ema si, ten kemun kola ge alu biol. Ane mew demi apa biol? Cuma mah yau jam si bule. Hote le. Mee ah, yau jam ngayau besi ye. Tapi ayat itu dia, mee yau jam hopu. Yesus, alam yau biang biru.
tu pior. Dilo pior ni kama, ini amio demi ya cecen balau le solution. Tu yang amio le ku pi dua. Eh cuma tapi orang le yau lah eh. Tapi orang yau lah ni kama, Yesu bayi sahre dua tu orang tua bi sahda way bi pi yau lah lah. Pi dua, Yesu sabu yang dua tu orang pior. Me Yesu apa pior le solution. Di ni amati kau ni Yesu pior sekarang. Tenun mati do sah siang anai si le, Yohan kan ni le ngai tungsen ni mah. Apa pior le? Tenun mati do sah siang anai si le. Yesu ga ngaku selalu tamu do dui aluro go samje, tu I amuro go pisi je amu di ngah sah siap si. Yesu ye, adi ga sah siaga bale. Kamiro ye. Aluro go samjin eh, kamiro ye amu go PC zechen ga Yesu ye sazi apa sade. Sazi aso ludiya achekan lo acheba. Mi Yesu ye achekan lo acheka bale. Yesu alu asonga bale. Kamiro ye aluro go samu eh. Tu alu piye zomu mahabu, tu ye goals de, tu ye plans de. Cuma rumah sulle goals de, target de. Purpose de, yue jet de, yubayong ne, aimat de, shi jya. Tapi Yesu ap yore, nga ye aimat de zo mo, nga jo za lai de lo Yesu ap ma pyo. Yesu ap ha pyo le zo, kamiro ye, aloro go samjin ne, tu yi amu go, bi si ze jen amu di nga sa zi ap shi yi. Alo miyo luri miya zo a po twa la ba zi. Alam yang nolong dah ni cuma rey atas atas shampoo yang dah lu ani deh. Bajang cuma rumah awam yang nale. Bajang malu toba jenis meyau la dia. Bajang awam yang jenis meyau la dia le so. Cuma rumah Yesu kedo payah aluro go seven zamu mesti deh lupa deh. Yesu kedo payah aluro go se aji bo yang dah lu ani deh. Yesu apa? Ngaye aluro mo biasa mo dah mo. Ngaye sazia kamera alu biasa mo. Alu biar biar kama. Eh, mula tu mesti tu yang juara itu apa? Mula juara luar, alam aku pior eh. Ngaji apa dia aku papi apa dia? Ngaku kalau ya ajar aku pior eh. Mesir aku ngaji bi, tu apa Mesir apa lagi? Laji jawa, laji jawa so juara luar, konglong aku semari mula ya luar, alam aku tu kopi lo. Yesus tengok kolar eh. Eh, dulu ni kan Yesus aku yang cijare eh. Eh, dulu ni kan papi oleh so ya. Tu pior lo jenar lo yang nama aku Yesus aku ni ni tu cak. Ngaruh yang ni, cie Yesus wah ini mabe yang cido duri nyasa potwalar, bacaun le, Yesus kamilo ye, atang nahtami emusang ni lupa dah, kini payai atang, wenyanoye atang nahtami cuma emurusang mesuhi, lupa nyasa, yang le le me, elum hobi ne koye plan, koye season, koye agency ne be cuma long ni me so ye. Cuma ruha, payah tak kini, cincet hamu ini, luai tuan ini nih. Dilo pialo season ini masih awal lo cuma mau pialo, jodoh pensen hamu ini masih awal lo cuma mau pialo. Siapa me? Apa si dia mah, goals dia si jare, jubah yang ni si jare, aimat dia lu dia mah si jare. Mama, dah me, aimat mama ke, goals dia macam mana ke? You buy your banana in the matah kema. Jamaru, payah the kene, achen you biro payah go shaye la. Think be a yeji baare. Bajang le so, jamaru, payah the kene, aloro go jamaru mashabe ne, koye alo ne be, aimat ima, koye alo ne be, you buy your ni cha ye biro, toalu miyabu. Seek God first. Payah go in shabu lo re. Yesu Kristo piaga, tu ye buat tetarai mah, tu amu sahne kakarai mah, tu naioga nyincin lo de, nasu suere, duri gu tu ke no de, tapi me, erah ni long time mah, kamiro long ni de iya gu nyembiro be tu lo de, so cuma ru tu ya. Yohan kanying nama le, beti dera ay nama sih, tungsa seni pelong yoga suere lu, Yesu cemas zire ka. Ini kena malai, macam malai lu be, macam sih. Emalai hidar, no, kencing angin tau ma. Tu kena biar nunai nasi kan, cemas swan, kopiin caw tau dulu masanya. Na yoga swedo dulu niya apaun dodi. Ero yoga dari, ini kena ma, macam sih.
แต่แม่ไอ้โยคะเตะนี่อารมณ์แจ้มมาล่ะဆိုတော့မแจ้มมาပါဘူးသုံးစစ်ရှင်းနှစ်ပတ်လုံးယောဂဆွဲနေတယ်လူတို့တရားကိုပဲယေရှုအဲ့နေမှာแจ้มมาစေဆိုကျွန်တော်တို့တွေ့อ่ะအဲ့နေရာတစ်ဖြစ်ကျွန်တော်ဥပုံနေဖြစ်နေယေရှုအဲ့ဒီဥပုံနေမှာဖျားဘိမှန်တော်ဟူလာတယ်ဘိမှန်တော်လာတဲ့ခါမှာသုံးစစ်ရှင်းနှစ်ပတ်လုံးမแจ้มมาတဲ့သူတွေ့ပြီးယေရှုကအဲ့လူဟာကြာနေပြီမแจ้มมาတာကြာနေပြီဆ
င်တော့ကြောင့်ယေရှုမြင်တဲ့အခါယေရှုကသူ့ကိုကျမ်းမာစေတယ်အားလုံးလည်းသိတယ်ယေရှုကပြောတယ်ကိုယ့်အရာကိုဆောင်ပြီးတော့ထားလို့လို့ပြောတဲ့အခါအဲ့လူထားလိုက်တဲ့အခါသူရောဂါဆွဲတဲ့အရာကနေလွတ်မြောက်ခြင်းခွင့်ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကံပါရီရှဲရီရဲ့စိတ်ဆိုးတယ်ဥပုံနေမှာဘာဖြစ်လို့လူကိုကျမ်းမာစေရလဲဒီနေ့ကအလုံးမလို့ရမယ့်နေ့ဖြစ်တယ်ပြောတဲ့အခါယေရှုကဘာပြန်ပြောလဲဆိုယောဟန်ခန်းကြီးငါငယ်ဆက်ခွန်မှာယေရှုကလည်းငါခမည်းတော်သည်ယခုတိုင်အောင်အလုံးလုံတော်မူသည်ဖြစ်၍ငါသည်လည်းလုံဤဟုပြန်ပြောတော်မူ၏။ဘာကြောင့်ယေရှုအလုံးလုံတာလဲ။ဥမုံနေမို့လို့တည်သံရည်ပဲပြီးလုံတာလား။မဟုတ်ပါဘူး။ဘာကြောင့်ယေရှုလုံတာ။ခမည်းတော်အလုံးလုံနေလို့ယေရှုလုံတာ။ခမည်းတော်ကြမ်းမာစေခြင်းလို့ယေရှုကြမ်းမာခြင်းပေးတာ။ယေရှုဘာပဲလုံလုံသူဟာခမီးတော်လုံနေတဲ့အရာကိုမြင်တော့ကြောင့်လုံတယ်။ဒီနေ့ကျမတို့ဒီခမီးတော်အလုံးလုံနေတာကိုမြင်ရဲ့လား။ခမီးတော်ကိုစင်တာပြုတ်ရဲ့လား။ယေရှုကအနာရောဂါငြိမ်းခြင်းဘိသိက်ရှိတယ်။အဲ့ဒီနေရာမှာရှိလို့အားလုံးကိုကျမ်းမာစေဖို့လေယေရှုတက်နိုင်တယ်။ဒါပေမဲ့ဘလောက်ပဲတက်နိုင်ပါစေ။ယေရှုကခမီးတော်ရဲ့အတန်ကိုနားစွန့်နေစေပဲ။ဒီတဲမှာဘိတ်သိက်တွေရှိတယ်။တဲမှာအမှုဆောင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် resources တွေအရင်းမြစ်တွေငွေကြေးတွေသင်ခန်းစာတွေအများကြီးရှိမှာပဲ။ဒါပေမဲ့ခမီးတော်ရဲ့အတန်ကိုနားစွန့်ဖို့မမေ့ပါနဲ့။လူပြောလို့ဘိတ်သိက်ကိုမသုံးနဲ့။နော်ဒီ resources တွေကိုအရင်းမြစ်တွေကိုမသုံးနဲ့လို့ကျွန်မပြောချင်တာမဟုတ်ဘူး။ဒါပေမဲ့အချို့ကခုမှရှိတဲ့အရာအားလုံးကိုခမီးတော်အတန်နားမစွန့်မဲနဲ့လုပ်နေကြတယ်။ဒီအရာဟာမဖြစ်တဲ့ဖရာသခင်ဟာကျမတို့ရဲ့အစီအစဉ်ကိုစွဲတော်သူဖြစ်ပါစေ။ဖရာခိုင်းတဲ့အရာကိုလုပ်တဲ့သူဖြစ်ပါစေ။ဖရာခိုင်းတာကိုလုပ်ပါ။ဖရာကိုပြန်ပြီးအစီအစဉ်မစွဲပေးပါနဲ့။ချို့ကဖရာကိုအစီအစဉ်စွဲပေးပြီးကိုရောကောင်းကြီးပေးပါလို့ပြောတယ်။ဖရာသခင်ရဲ့အစီအစဉ်စွဲတဲ့နောက်ကကျမတို့လိုက်မယ်ဆိုရင်ကျမတို့ထင်ထားတာထက်ပို့ပြီးလူတွေပြောင်းနေကြလိမ့်မယ်။ကျမတို့ထင်ထားတာထက်လောကကြီးကဖျောက်ပို့ပြီးတော့တည်လာကြမှာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အာမင်။ယေရှုကတပည့်တော်တွေရွေးကောက်ခြင်းပြုတဲ့အခါမှာလည်းဒီတိုင်းပဲ။ကျမ်းစာထဲမှာပြောတယ်လူကာခန်းကြီး6အငယ်73မှာထိုနေ့ရက်ကာလ၌ကိုရောသည်စူတောင်းပတနာပြုခြင်းကတောင်ပေါ်သို့ကြွ၍ဖျားခင်အားစူတောင်းပတနာပြုလက်တညလုံးနေတော်မူ၏။မိုးလင်းသောအခါတပည့်တော်တို့ကိုခေါ်တော်မူ၍တပည့်တော်မရွေးကောက်ခင်မှာယေရှုကဘာလုပ်နေလဲတညလုံးဆူတောင်းနေ why ဘာလို့လဲဆိုဒီတပည့်တော်၁၂ယောက်ကယေရှုကောင်းခင်တက်ကြွသွားလို့ရှင်သူတို့ကမြေကြီးပေါ်မှာတမန်တော်တွေအနေနဲ့ဆက်လက်ပြီးခရစ်တော်ရဲ့သာသနာတော်ကိုပြန့်ပွားစေမယ့်သူတွေဖြစ်တယ်သူတို့ကအရေးကြီးတဲ့နေရာမှာပါဝင်လာအရေးကြီးတဲ့နေရာမှာပါဝင်တဲ့သူကိုယေရှုကခန့်တဲ့အခါမှာအတော်ဆုံးတွေကိုရွေးပြီးတော့ခန့်မယ်လို့ယေရှုစိတ်မကူinterview เนาะလူ9000ထဲကနေပြီးတော့12ယောက်ငါရွေးမယ်9000 interview မယ်ဆိုတညလုံးလဲ interview တာလဲယေရှုမလို့ကောင်းဝင်ထင်းတဲ့လူရွေးတာလဲမဟုတ်အလုံးလေးသိပါတပည့်တော်12ယောက်ကြီးဆုံးတဲ့သူတွေမဟုတ်တငါသေးတွေပါတယ်ဈေးကုပေးတဲ့တမားတော်တွေပါတယ်အခွန်ခံတွေပါတယ်ဒါတော့တပည့်တော်တွေကကြီးဆုံးတဲ့သူတွေမဟုတ်ပါစိတ်ဆိုးတက်တဲ့သူတွေပါတယ်။တခိုးလဲပါတယ်။ယူရရှ်ကာယုတ်။အဲ့တော့လူအနေနဲ့ရွေးမယ်ဆိုရင်ဒီလိုလူကိုရွေးမလား။တင့်ကုမ္ပဏီမှာဝန်ထမ်းခတ်မယ်၊တခိုးတယောက်ကိုခတ်မယ်ဆိုတော့ရှိလား။မရှိပါဘူး။ဘယ်သူမှအဲ့လိုလူကိုမရွေး။ဒေါသကြီးတဲ့လူကိုကုမ္ပဏီမှာခန့်ချင်လား။ဘယ်သူမှမခန့်ချင်ဘူးဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလား။တငါသေးဝေါ်ခတ်မလား။မခတ်ပါဘူး။ယေရှုရွေးတဲ့အခါမှာလူရဲ့အကြံစီနဲ့မရွေးဘူး။သူ့ရဲ့အကျံစီနဲ့လည်းမရွေးဘူး။တညလုံးခမီးတော်နဲ့စကားပြောပြီးတော့အချိန်ယူတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်။ခမီးတော်ဖျားယေရှုကိုပြောပြတယ်။တပည့်တော်စနေယောက်ရဲ့အနာဂတ်မှာလုံးမဲ့အရာတွေ။အဲ့စနေယောက်ကိုဘာတွေသင်ရမလဲဆိုတဲ့အရာတွေ
Eri seni yang tema yura sekayu sura dupa lama sura ya. Eh dia kalau mew, tapi jangan kalah entar dia kama mew. Anak mew lupa dia sura ya. Kami lupa ya, Yesu lupa ya. Yesu le ati jawab yore, terus yang nama le. Terus yang naga ma, payahkan ame ni ya le. Ati jawab lupa ya. Dia awi Yesu naatang. Naatang biro ma, nauni mana ma? Aitu perori, jual. Tapi macam Yesus jual kau deh luar, luar jual kau deh luar itu cahzi pilihan ni. Tapi esen ni aku degebe, payah ye luaru, anaga macam ni somzi deh tu lipsi lah. Yura sekayu mesin Yesus lekar entah macam hobi, degebe payah ye luaru, macam ni somzi deh tu lipa lah. Cuma orang kaji jah, kau ni beluncha na, kau naro, mana le, payah luaru, macam ni somzi malas orang boleh je. Piaya alur opsi zonzi buaya dua, cuma orang luar juga kawama. Piaya murah lema palar itu. Piaya alur opsi zonzi buaya dua kaya ma. Hallelujah. Piaya boleh je le. Piaya alur opsi zonmu boleh je la. Aumian mu boleh je la. Acuh aumian jenis ini ada ka. Piaya alur opsi barang mati lo. Acuh ajar le. Piyad kaya alur aku, nathang buta, kaya alur ne, kaya agensi ne, tu aku buat ada njar. Yang no piyad alur aku tijen atengu awmian zirap sade. Nau semua piyad alur opsi semua, alun tu aju sihdar. Yesus ada jamur debelori ku tembere akamale. Tu ye alur dah tu mtemu. Yesus bapio le suen, no cuma rujang zari ma pergi ba. Yohan kanji sali ange tasema. Ngadi kamiro nai shi di gu lagang. Kamiro di nganai shi ro mu di lagang. Mayong dalo ngah ho piyo do zaga gu go alo liya ngah ho piyo di maho. Ngah piyo do amu ro a nganai di ni ro mu do kamiro di piyo ro mu yi. Yeshua dhabere yu tenbere kama le ngah ho piyo re zaga ngah lo liya piyo ra mo bu kamiro piyo re ya gu be ngah piyo re lo piyo re. Yesus tembira di alunga, kami rasa tembik kainnya yari be. Yesus a, tembiri gua tembira rumah tu tension a tu mesti muno, kami rasa tembikain aku itu tena. Yo hai kini sanga ngi sanga mari pilih, kuma sabi ngadi teno gua jung huye mako, jung muka tekan pilih do amu gua mesti, teno gua aswe huye ngaco i, ajar muka ngadi kami rasa tenai jadam ya do ayaru gua teno anga piata i. Yesus yang mesuwe pilih do alu mesuwe pilih lo Yesus yang luri gua berpobia lala, cuma lo so cuma lo tengai jenu cuma lo luri pobia tadeli no he ngah raja itu ngah ralu cina la. Tapi Yesus yang pilih, ngadeno aswelo korai. Tapi Yesus tu luar itu popia ramu bu, bah luar itu popia le. Kami no tanai jadu miaru gua tu no pio me. Mei suwete tengai jeni, uten pio jenari me ma pio neno. Tapi yang pio si jenai yari pio ba. Yesus center pio le ya kami no ye luaro. Kami no tanai jadu miaru gua ma pio le. Tapi orang seni atau tembira ya alam aku kami atau tenzi cene ya ribe. Yesus ali jangan sabar lau jual le. Rabi orang tu koyar le luria. Rabi suraga juri thomson mat ke janta pokuri ube kora. Taman jangan sabar naik lau kora mah. Rabi surah janta juan cene pokuri ko. Yesus alam ti jangan sabar juan cene. Bahasa tu kura no gua do. Ame tu korai nunggu atau pi dek tu. Jadi Yesus tu biar jenah umu biar u. Kami lo tanai jadam ya. Rima sekarang payah sih amnyeran sah ni. Payah ya adzan aku amnyeran. Nada ni le tu pi dek. Nau song tu ye. Kalau jadam ni ye yau la le cinti lah. Kita cuma uye ma tu abis sudah ni kama. Orang ikhwa ku jenah lolo ya lolo apa sih. Tu esan naga lo. Di ayah aku lupa mahu, yang najis me, luda dia ni ne, sekuat je najis je alam semua tu kaya me, tapi me Yesus bapa oleh saya, jenuh aluda ini pasi ne, koro aluda ini pasi, Yesus fokus, Yesus center biomu alam a,
ဘဟုပြုမှုအားလုံးကခမီးတို့ဖရာရဲ့အလိုတော်ဖြစ်တယ်ခမီးတို့ဖရာရဲ့အလိုတော်ကိုသူလက်တွေ့လို့ဖို့နာခံဖို့ရန်အတွက်သူအမြဲတမ်းဆုံးဖြတ်တယ်ဘလောက်ပဲသူတို့ခတ်ပါစေဘလောက်ပဲသူတို့နာကျင်ပါစေယေရှုဟာဖရာရဲ့အလိုတော်ရှာပြီးဖရာရဲ့အလိုတော်ကိုဆောင်ခဲ့ ချွတ်ပြောမယ်ဆရာမယေရှုကဖခင်ရဲ့အလိုကိုမနက်မိုးလေးမှရှာတယ်လူအုပ်ကြားထဲမှရှာတယ်ဆိုတော့ဖခင်ကသူ့ရဲ့အလိုကြုံမပြောထားလို့လားယေရှုကဖခင်ရဲ့ရင်ခွင်ထဲမှာအိုးကဘာအစခရင်မတိုင်ခင်ကလေးကဟာအတူရှိနေခဲ့တာပဲယေရှုကအမြဲတမ်းခမီးတော်နဲ့အတူတူရှိတာဒီဂျင်စီတွေယေရှုမသိလို့လားမဟုတ်ပါဘူးညီကောင်မတို့ ဖရာသခင်ကကျမတို့နဲ့သူနဲ့ဆက်ဆံရေးကိုဖော်ပြရခါမှာယေရှုနဲ့သူနဲ့ဆက်ဆံရေးအဖြစ်ဖော်ပြတယ်ကျမတို့ကတခါတလေမှာဖရာနဲ့ကိုယ်နဲ့ဆက်ဆံရေးကိုလေဟိုတထင်းနဲ့အလုတ်သမားရဲ့ဆက်ဆံရေးလိုပဲမြင်တတ်တယ်တထင်းနဲ့အလုတ်သမားဘယ်လိုဆက်ဆံရေးရှိလဲအစည်းဝေးနဲ့ဆက်ဆံရေးရှိဟလားအစည်းဝေးလုံးမယ်အားလုံးငါရဲ့အလိုအရတာဒီလိုဒီလိုဖြစ်ဖို့အတွက်အလိုရှိရယ်အဲ့ဒါဘ
Daga, tomorrow, you are my solution. Work relationship, no? Look, the boy, yes, I say. I mean, Piaga, do it a lure go. Look, the boy, yeah, Jody Miro, you shouldn't meet in time, Miro, hala, when you know ye, Camiro, ye, you shouldn't meet in time, you're sweet, we pop ya. A look, the boy, yes, I say, ye got all. She beat up, ye lep, ye me, detail it, boy. Camiro, ye. Yeshua, when you know a jarry assistant, yeah. I love the boy yellow with my home. Though I am a planning, you should be that. Tell me, Camino, Yeshua, Pajamulu, and Yeran, Sagapioni, none the time, Pajam Sagapioli. Though I love Shani, Yeshua, Pajam, Camino, and Zeta is Sagapioli. So, any ayaga, work relationship, my hope. Communion, pity, communion, Suraga, Jenny John with me. Na u atu toa la chen miao pia de. Pero jema lu ga di relationship ko lo jia me. Pia si ane alu lo ti de so ga pia ke lu wa ten boy song ti jiu den po pia bi. Eri dai me deng a lan de xiao duan me dai me lan de xiao lu ma pia ne mei da ya ma lu lo bu ko ye jian si ne ko lu me so miao ma ho bu. Pia ga jema lu ye ayah ya ka ting ma atu tu ba shi chen a. Jema lu ye lu sao de miao ti ti ma. Lambda Bajana. You don't know Yeshu Dore. Pay me, babe, Bidu Amuros Hong Yamele. Yeshu took a message got a yejira mo, messenger of today. Paya the camp will be a yejia. Jamaro at the card lee jay. You buy only yachene, Piazza Gabio, I can't get it, and Padamule. Message go with teacherna. You buy him with teacherna. You buy on Pobiade, Payane, Jinny Jenna, Mahoney. Work relationship like by Shichena. They are not personal relationship, communion. At the Dari, which Maru Duabu Lore. You go on Maru, Jimaru Ha, Pia give me Jibo Mat Hara. Do ye a Dano go not tell me? Do ye a Lurogo? Below a chain in Mumma's or some boy and drop your bar. Jimmer D. Yam low pussoe. Jimmer low some lead the Miamma, Jimmer be manny ma. Choluria be manny. A choluria, one young mummy sheep, Jenny. Look da the cha. Aw me mua, the cha ma pie. The car no gentan beetle. Lonely are. Piagin, Jamaro alum pisacher. Do you at the no with jabido? Let we lose honey to pisacher. Jamari, some pitcher, a jidai madolaga, some pitcher, titty lady madolaga, a ya cut the ima, do a two bashi beijin. Or Jamaro, Piad the king, low day a yaw, jia. Ye should jee the lube. Ye should mean the lube. Yea. Kulu kala myuma. Phaya ba lou ni le chi ya.
ဖះပါလုံးစေခြင်းလဲကြည်ရစိတ်တကြနေမဲ့အစာရန်တမ်းမီလုံးနေမဲ့အစာဖះပါလုံးနေလဲဆိုတာကြည်ရအချို့လူတွေလဲကိုယ့်ရဲ့အကျန်စီတွေကိုယ့်ရဲ့ယူပါယုံနေဒီနှစ်အတွက်မပြည့်စုံလားလို့စိတ်တကြတယ်ငါတို့ကုမ္ပဏီကတလောက်ရအောင်လုပ်မယ်ငါတို့တန်းတော်ကဒီလိုဖြစ်အောင်လုပ်မယ်ငါတို့ရဲ့အဖွဲ့စည်းက ဒီလိုရလက်တရားအောင်လုပ်မယ်ဆိုတော့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေအားလုံးမှာရှိကြပါမယ်ဒါပေမဲ့ဒါတွေမဖြစ်လာလို့စိတ်တည်းမကြပါနဲ့ငါဖခင်ရဲ့အလိုတော်ကိုဆောင်လာဆိုတာပိုအရေးကြီးပါတယ်ယေရှုကမြည်ကြီးပုံမှာသူလာတဲ့ခါသူဘယ်နှယောက်ကိုတရားအေးဝင်ကလေးဟောခဲ့တယ်သူအသင်းတော်ဘယ်နှခုထောင်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ယေရှုမရည်သွားပါဘူးယေရှုတခုပဲကိုရောအလိုတော်ပြည့်စုံပါစေ နောက်ဆုံးမှာတော့သူ့ရဲ့အသက်ဝိညာဉ်ခမည်းတော်လက်ထဲမှာပဲသူအနန္တနဲ့အရာအားလုံးကကိုရောအတွက်ဖြစ်တယ်ကိုရောအထဲကကိုရောအဖို့လုံးကဖြစ်တယ်တဲ့အိမ်နှလုံးသားထားတတ်မယ်ဆိုရင်ဘုရားခင်ကျင်းတဲ့အသက်တာအဖြစ်မြည်ကြီးပုံမှာတဲ့အသက်ရှင်သွားနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျမတို့ရဲ့သူဆူတောင်းရကျမတို့ဘုရားခင်ပြောဝိညာဉ်တော်ကျွန်တို့ရေရှုရဲ့နှလုံးသားမျိုးဖခင်ရဲ့ဆန္ဒကိုဦးစားပေးတဲ့ နှလုံးသားမျိုးကျွန်တို့တို့ရဲ့အထဲမှာဖြစ်စီပါကိုယ့်ရဲ့အကျဉ်းစီကိုယ့်ရဲ့အလုပ်တွေနဲ့ပြည့်နေတာပဲမဟုတ်ဖဲနဲ့ယေရှုလိုပဲအမြဲတမ်းဝိညာဉ်တော်နဲ့အချိန်ဆက်ရှိတဲ့အတ္တတာဖခင်ကိုအာယုံဆိုင်တဲ့အတ္တတာဖခင်ရဲ့အလိုတော်ပြည့်စုံဖို့ရန်အတွက်အမြဲတမ်းမှာစဉ်းစားတဲ့အတ္တတာဖြစ်ဖို့ကျမတို့ဆက်ကြရအောင်ဆုတောင်းရအောင် ခရမရှာခလာပါရေထာလာမရှိခဲတဲ့တဲ့ရာမရှိရန်တာလာပါရေထာလာပါရေတဲ့တဲ့အဖဖျားခင်တမီးရဲ့အသက်တာကိုရောလက်တော်တွေမှာအနံ့ပါတယ်တမီးရဲ့ကဘာကြီးကပို့ပို့ပြီးတော့အလုပ်တွေများလာကြပါတယ်လူတွေကလည်းအလုပ်ထဲမှာနစ်မွန်ပြီးတော့ဖျားရဲ့လမ်းပြမှုတွေပျောက်နေကြပါတယ်ဖျားသခင်အယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုပြန်လဲပြီးတော့ ကိုရောထန်ဆွဲခေါ်ပါတမီးရဲ့အကျန်စီတွေထက်ကိုရောရဲ့အကျန်စီတော်တည်စီတော်မူပါတမီးရဲ့အကျန်စီတွေမချမှတ်ခင်မှာကိုရောရဲ့နှလုံးသားကိုရှာတော်သူတွေဖြစ်စီပါတမီးရဲ့အကျန်စီတွေကိုရောကိုဦးစားပေးတော်သူတွေဖြစ်စီပါယေရှုလိုပဲဘယ်ပဲရောက်ရောက်ဘာပဲလုပ်လို့ ကိုယ်တော်အလိုတော်ကိုဆောင်ခြင်းနဲ့ကိုယ်ရဲ့အမှုပြီးမြောက်စေခြင်းကသာကျွန်တို့ရဲ့အခြေခံလိုအပ်ချက်ဖြစ်တယ်ဆိုရဲနှလုံးသားမျိုးထည့်ပေးပါကိုရောယေရှုရဲ့နှလုံးသားမျိုးထည့်ပေးပါဒါမှပဲယေရှုမြေကြီးမှာအမှုဆောင်တယ်လို့ကျွန်တို့ဆောင်းနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အခြားလူတွေလိုလည်းကျွန်တို့တို့မဖြစ်ချင်ပါဘူးယေရှုလိုကျွန်တို့တို့ဖြစ်ချင်ပါတယ်ယေရှုဖခင်ကျွန်တို့တို့မှန်စားပါ တမင်နှလုံးသားတွေကိုပြုတ်ပြမှာတမင်အတွေးခေါ်တွေကိုပုံသွင်းပေးပါကိုရိုနဲ့တူတဲ့အတွေးခေါ်တွေဖြစ်စီပါကိုရိုခမီးတော်မြင်တယ်လို့တမင်တို့သွားလီယာမှာမြင်သက်စီပါခမီးတော်ဖခင်တယောက်နဲ့တယောက်ကိုရိုလှုပ်စေခြင်းနဲ့အရာတွေမတူပါဘူးအဲ့ဒီအရာတွေကိုမြင်စေပါတယောက်နဲ့တယောက်ဖခင်ခင်ဒီနေ့ကစပြီးတော့ကိုရိုလှုပ်စေခြင်းနဲ့အရာတွေကို ကိုယ်ဖော်ပြတော်မူပါဖော်ပြတော်မူပါအယောက်ချင်းစီတိုင်းဖော်ပြတော်မူပါထိုရာကိုနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်တော်၎င်းအိမ်မက်တရားဖြင့်တော်၎င်းယူပါယုံနေအားဖြင့်တော်၎င်းအတွင်းဝိညာဉ်နဲ့နှိုးဆော်မှုတွေအားဖြင့်တော်၎င်းတမန်တော်သည်တည်တော်သူတွေရိပ်မိတတ်တော်သူတွေဖြစ်စီပါဖော်ပြတော်မူပါပါအမြဲတမ်းကိုယ်တော်တန်တော်နားထောင်ပြီးကိုယ်တော်အလိုတော်ကိုစောင့်တော်သူတွေဖြစ်စီတော်မူပါ တမင်တို့လုတ်တဲ့အရာတွေကကိုရောဘုံထင်ရှားစေတော်မူပါတမင်တို့အလုပ်ပြီးသွားပြီးတော့ကိုရောဘုံမထင်ရှားတဲ့အရာမျိုးမဖြစ်ချင်ပါဘူးကိုရောကိုဘုံထင်ရှားစေချင်ပါတယ်တမင်တို့ရဲ့အသက်တာမြေကြီးမှာအသက်ရှင်နေခါမှာကျွန်တို့တို့အလိုတိုင်းဖြစ်ပါစေနဲ့ကိုရောအလိုအတိုင်းဖြစ်ပါစေတမင်တို့ဆက်ကအနံ့ပါတယ်တမင်တို့ရဲ့တတော်ဆက်ကအနံ့နေခါမှာယေရှုဖျားနာမနဲ့ဆက်ကအနံ့ကြပါတယ်ပါအာမင် Hallelujah. Jesus, then, I'll change the Payaya, then, I'll jump to be Payaya, a little, sound, and do it, Pippa, see.